Hello guys, good evening. Kadokave aphanta. Jo. Thana ne pidap singjam me pas isi la ekreng si lo non la me. Laso amir apu langme vit vit. Arvo ave pin lo lang. Angphar ahom lo la ik non jo la. Aru miklo pan paklangpo. Jo la ta angphar arvo ave pin lo kethi pu ma pu meme anta angphar ahom lo la kelang. Bare jo lapu abang ke arvo ta dovit, angphar ta dovit. Amir apu ta thevit vit jo. Nempru vit amir apu ta, apu ta the-o jo, yellow color. Apu ke-et jo la ingo la ke. Jo apu thevit vit. La amir birik pu, amir kali ma la ho. Angru do hai he. La ik tha jo apu langme vit vit. Er klar vit pi mati di. Angphar he. Mir birik pupu amir lo bon la jo. Amen chinedetlo, komat ma kachini amen nangthan tha dei don atum jo laso amir amen jo. Lapu abang ke angphar ke-et ta angphar. Non ke angphar ekom ahut lo kachingjok lo. Mo angphar apor ke dovit ji langme vit ji. Angphar. Lahai neli klem asai lahai lo. Dak kedo ho neli klem akam lahai lo. Non chiklo jon ni na lo nelitum ta hem vangpo. Laso boha pen chiri-po laso ajagat pen. Lahai amir heihui ta neli si ke-e sai delo. Angphar arni kangsam apor kam ve-ong si nang-ejui. Dambom mo, mo vangpo neke. Jo. Mir la ingtha. Lahai mir neli si ke-e lo. Angki dovit laso mir hedi, angki thevit vit. Arni sita ne angki pathi lok si jon 40 bak do. Chodet chodet titi lo. Laso mir angki do. Re pu abang ke kaprek amir lo. Arni kangsam apor jumi sen samjir mati di. Laso mir apu ta belek. Lang. Lake baro ma he ta papu dun ho. Angphar ke-et kaita papu lo laso amir lata. Lata kaita papu lo angphar kut ke lahai amir. Kaita papu vera amir lo lahai ke. La non neli odong abang ke lake 1 years along pen ekbar na ji kepapuji laso amir abang ke ho. Labang ke itum jota do hidi ajota vang bang titi laso po amir so amen ni so ni so bat men abang ke. Lang na. Para lahai ta neli si design cutting lo ko non ding prepra le lo jo. Ako ingtip nanglepo mut khai-o anote la ik tha jo. Ekdom lahai ta cutting et lo neli si. Non ding prepra lo kachingjok po hedi chingdondedet lo chingjok. Chingjok, arvo chingjok pusi non ding ding thithi lo. Lahai mir la ingtha. Par labang ke koson ne Karbi pen chinine kagos phul la ingtha. Angphar kaprek kaprek lo. Labangso angphar belek. Lale belek lo jo. Color hedi. Kaprek kaprek angphar lo la jo. Jo. Lang apu kelok abang ingdung vit jo. Apu kelok hedi ingdung vit, apu kelok abang ne phu angsong jo la ingtha. Apu ingdung vit. Apu ta ingdung o. Jo laso color ta langme-o jo. Di, aphrang neli hem ta labangso amir abang do ho, laso color abang ke ho. Non abang ke avelo, an Sondon arong si ima Sondon arong klepur lo amir ta thilot lo, mat neli non hem kimdetlo adim ta. Ama hem te ba om ma Sondon arong ta non ke avelo. Thi alo lake. Ako mir arong ta avethudetlo. Neli hem kekim mat arong chorlap lo. Jo. Chili dolang, rong ajo dolang, sitame neli hem chekim thek, chepatang thek tike hem ajo lahai mir ke angsu dovit laso amir eh. Lasi ke-e ta chiri ning lake, sap su pangjar chon hem pen. Jo la jo. Kelang me he don atum jo. Angphar langme vit vit di. Angphar dovit labang ang apu kelok abang lo lake. Lam ta lo jo. Mir sai di lo lake dei, lahai neli si ke-e sai di lo. Ekdom arongpi si ha hem ban pen arongpi vanlo. Arongpi van masi ko ladak ke-e lon pare. Kachingjok pen papu phit phit lo jo la ingo jo. Kelang me. Komarli. Alek krong re meme lo jo. Pare labang ke longle pharchi arong lo. Longle pharchi, bang le pharchi arong, pharchi pu bang lake. Jo lang angphar ke-er, angphar bang phar sela. Jo. Lahai angphar ahom lo jo, papu pu la la ingno jo. Angphar ke-er lake mo papu pu. Laso amir ke Angnim nem pru pijo pijo ta dovit langtha, pijo dovit jo. Apu langme vit, ardik vit apu hedi ardik o. Laso amir ke jo. Hala le kaprek, hala pink color. Labang la an pink, jo labang white, hoi lake white color do jo. Aino langme o jo. Kaprek kaprek amir do ladak. Mane neli si e side lo angphar langme o jo langnon. Angphar hedi, angphar, ekdom lokpra lokpra lo ekdom. Abutung thevit vit neli chor lap de silo pesonte aling klo hup ano ene apu ardik o mati di. Lakan ma kachirung un si neli ardik chot lo. Laso amir te langme angphar jo langtha. Angphar langme o. Angphar hedi jo angphar side lo lahai. Langtha jo. Sob neli duty, neli duty side lo lahai. La garden haihui kepaklar pangthe lahai ta neli si klemlo. Langnon. Jo, pare lapu abangke front side lo, lake athengno lo. Hala nim arong. Athengno hin lo lake. Tharve ta pangrong lup lo non hedi. Tharve pangrong mane aphrang ke pangphar dap pen ke athe the o lo. Paklang po neli. Tharve ta athe the o lo neli ke chu. Arnisi lom ta kechotang kecholik. Ao arum klo lap jo langtha jo arum klo lo. Jo langlo jo tharve apum the o lo jo benglo te. O lahai ke jo langtha. Jo langnon jo lahai ke. Angphar ta dovit lo jo langtha. Mane aphrang kepathe dap teman ja the the o lo langnon la aphrang kepathe aphrang atum lo lahai ke. Dak si kepathe der lo aphrang hem ban along ke mane non pu ke ajak ke arak do pachat pachat lason dolo. Tharve mane ladak ke tum jo sonali pangrong dap o, athe do dap o, mane kepu parliament lilo baro me heta dak ke thesere hor mai kut ke tharve kaita do. Jo. Lahai amir langtha. Koson jan netum jo longle pen dak jo belek dak mati di. Si baro ma heta tharve ta chui te longlo dak ke, kevai he. Kemen kali he, kevai theso he. La arak do chat chat mane la pine chutney bonai mi chit he. Arak amung tang chat. Dodo mati la arak do chat chat he. Ason longlo. Non nang ke town na jo dam pulote kemen ta dolo. Son non ne pathimi pot he. Aphrang tharve kali non ne pathimi anta. Kemen pu jong non ke nam tharve ke arak ave. Lake kemen binong ke kali bang. Mane medicine pen lahai pi pensi pamen. Par labang ke sopota arong nanglitum ta chinilo. Lake sopota. Dokvit lake a-juice, a-juice si juni, juice juni lo. Ekdom machine pen koi nangpo hedi. Jo. Lapu abang ke aphi lo. Aphi anat lo lapu ke. Par neli ke room chedamlo. Bye, don marli atum. Dome thakme kadokave aphanta arni kangsam kardom. Bye.